bado abana barabumbukwenda bale school mtoto anakuuliza daddy so what abana basi kwizi barazizia kubona mbona kina John wako na gari sisi hatuna kwa mathairinde tia bidii soma akwa mathairinde nje na gorthi gari karengarao ninga tethinda gosoma watoto wa squeeze na obarigo yona bogontina kikwa bokina na kiroberti abana bagende skuru andonsi soberede so asenze moye mitandao Facebook tonyore galia Ndizi TV News Digital abuna sensemo ya Facebook ukolika Ndizi TV News Digital watonyora asenjera ya abena bayo sensemo ya YouTube ntorororo watonyora Ndizi TV News ukolika yo marieta tato ulike Ndizi TV News utariko jabugata ni abo ogo space Ndizi space ulike TV na ndo makolika news ende magosuka naye mpaka omwele mashabikiane onse asemwa beta timu jini ya machi timu diaspora timu abanakosa na timu foroi na bali ndikiandike komi moso imeyomoroberio tuchaka monainwe kuruboni mpaka chinsi sato oja abono mambia na mange ngamaita korekana imena isiko ya Gusii mwanjumuliria na eno yarochenga kyagendete kurinde niko tugusaba morembe otulie obasenze yaito ya Kenya abantu mtobwati abana siasa mono ekiara bana siasa ekiroba goja kurutana chinsase intuma ya bantu niko tokumia mwana siasa goja kuwaka na school fees mwana siasa goja kukorageria mwana siasa ta goja kokwana nembe okweyana bana ahena ebie ko kweroberia bwebange osuke ekitoki wa kimoja hadi kingine na kwebanga ngakyo gaje nyumba yao nayo kwebanga ngakyo lemeke inga kiao nayo kwebanga ngakyo gosuka gojibozio na ngakyo gosomi abana na kyoko bane amate yao ngakyo bana abairi bao oina ya binafsi ogokorayo stokoje kwa na serikali saidia kila wakati yo ikatwetome buna intwe Gusii metera kingo kwa karoma Gusii negetinginye kengaini kyaliyo bundi kyagaja embrake gotwa oswa mwae mete nonyesa kasake kero ya beru Gusii ni gago kira oswa mwae nando Gusii ni gare kirase igo monto kuganyo marembe mono asense ya Kenya no Gusii haranzemo ya Garissa Moyale Kajiado Turukana Marisabeth Samburu Isiolo wakumina ngakyo Gusii yaro apana nigakwirigiri kabisa abandi bararense ya magweni wote buna sibira ni otundo nwara sense meli enseme yo kwirigiria kwene kina kirinde okwenyora lakini teno Gusii negatinge kaini oikatwetome tutugutobora ngeti tosoke totoende para ameteno na bantu bari bawo kamabono bakamite mambia saa 11 baikiria mabere para bairire nande bairanire no monto soete bono abandi basoire gotore chai mete chai bono mambinali ekwa kabisa no mbali bono bare kwa chingeni basoire baire Gusii no metenere koragiri Nairobi mono chiabukato chito matoka ite mtubitu ngo teno Gusii negetinginye kengaini na sisi tunajivunia na ndio natora sense yo mwande mburigo kayanyirira tekatutumie advantage yoko Gusii ensi yo mwando nyasa toire ende tunyalto kubeka emiroberio eratokonye gochibosio ndosiere no ena masomo ndosiere likwenda asikebago ndosiere likende gyonskorende tobe bali bagwe tumana gokore mirimo yabo buya nechinguru gamashabikiana nsemore mwensipi genda ondumera uchumbe yao ndenga kikwa bokire na kirobereti tukulia audia Jumanne ligi yali toereru maito botamingo Davina kugura oxygen itakuwa gharama kubwa sana lakini kwenye saa wanjeri tu yande buyega na ikireke bago chosho ikireke bago na wewe ikireke bago na hande bale ngike bago botuko anene abanyagitari isocha bale ngike bago botuko bono ngo change bale safety na nyinyi tunawapigia asante sana ikiagara mwetoma botuko bogima mwatega chitoro mwakikisha lende na mwakonyire abananchi bale batakire gokonyo igonya saa enomia nando tuanjire twaranelitko lya Jumanne ligia ndomere uchumbe yao nitaisoma baadaye ekatugusuka gochi bosio enero Ndizi TV obwansu Gusii karwe grasense media Facebook panapotame ko tegen tokora you like you comment and you share share se platform yao gabu abari bonchari ba mayana ya Ensakia ya chakire
abare South Mugirango, abare Bobasi, abare Machoge Charge, Machoge Burabu, abare Nyaribari Charge, Nyaribari Masaba, na abare Bobasi. Pamanyana bono Ensakia imeanza. Abare Kitutu Masaba, abare South, abare North Mugirango, Burabu, bono North Mugirango, kiara ya jideka nintua, eka Burabu nere kando. Abare Burabu, abare North Mugirango, abare West Mugirango, ibono ne county eli ya 046. Asisi county ya 045, ingisi na inumwensi na abari ni moso ime yomoro. Ntwanya rande na inuri tukore gora maganta ibuna kiandage komie mwanje to moroberioyo na inungo bateina gendra koba ime yomoro. Nanya na baka kagetalia baganta Ensakia mbari go suki kyagera niyo kubarosera litukuri abo yabateinga kipunga kiensere. Bagatoki sana November ritualinga na barabugoro asumuchadara oito siasa na magenda bakatene yeba kwane ta maene igoro iya magendera Gusii tayo tararorekana ne chiro mo Gusii akoliero kirituko agatena mbuya baraiba ito batabuke barorena ki bagokonya orogongo rwaito rwa Gusii ega kya abaraingo chora tore tuenda tua monta kubuka mambia wando beke raini aremereti o akiro murayi ekura umurayi yo ende myaka 5 okira aruganya no murayi na eto monto shiringi 50 omode jibagere omwa myaka 5 yishiringi 50 oseribu bagerango mwaka myaka 5 ile ngoko nyora hakuna faida kabisa tiga bara ibaito bataboke bataroseri jibara bataroseri jichiro bataroseri no ne jiskuru abane groba kwa na bana comfortable no ne birasi bya ECD no jinyagita tiga chiro siwe kero monto taru Nyamarambe ni monto taru motijo ime bunangisi tijinga ndivara ostragoja monto taru ali nyangoso bunangisi aya tigaga jiru nyagitari erahange iri ekomo bokora naki kitutagete ometo monter ki kwa moire service erengia nero eratagete tutagete bindo binde kurwa sabarai abana bakanirwe pasal bande jiskuru para yeteke okoro bonjeri bwao ekiagere para ya rosi wo monta rosi no mwamuzie useno mochumbe nigo kobugo litokeria kwari kipara teba buna para terosiri litokeri kwale konsidingi 300 kwali tubuya lakini at the end of the day kwanya litokeria kwali oni siringi 30 kurumia 330 ingera agrorion 30 nerina eparembe orangire muntu bwe boda orangire sino muntu bwe gurubaro garama yaba enyingira lakini ebinde byonse bise kobe kubuya twensi na boto gosuka gochibosi gombia mano manchu morelia ekarore me yumuro Bernard Mokaya nimekuona umechacha ndani ya nyumba Keri Esther nimete kwa soire murobero Sofi Kemi Mostangi kurenze moya nyangongo Kirisi aro nimete na kwa soire murobero Charo William umeingia ndani ya nyumba yobesho beshae Janes Kangina ngoro jeri tunda green Grace Ongwenyi abumbali ba soire me yumurobero no kumochere mature dorure Jared ngojino soma SMS jeni matianyo mondo Manga Geoffrey ngojino gisoma asinjira AM seyende asemambi ya aboniga amashabikiano hons pia semabeta no to na Joshua utatokwene kuno moroberio yo usaseiri bono mambia umetekerenge yitu na botanto ko devina no korosari tukuliao ena boranyo bono botuke kwabwa ateme chande menge beta bantu bare batarara basunyunta na buakia umongino boli mwaka kyo mwana kwende school ya bali omana anga kya wike school ya bali omana nyomba kabisa abantu mbara iribono lakini ndende cha msingine na buakire bono iroberi iwana na ki ya efisi tigarete ne chiri bukomi umongino no bwatenye umugaka no bwadesita tuakane umwana iresgo umwana takumanya emechande irimo gwetera komasomeria umeto umwana wike school gutwara stress mwamo twara psychological mwa over disturb na ende school arengereta nimeacha mami wanasumbwana dadi nimeacha dadi wakisumbwana mami umwana bono naboko mutane ebirengera lyo ebinge karoko buno umwana ena umongina bore tibuye ngaki umugaka mwete mambine school ngaki umwana akorana ne karamu nabwati eono mugako jaga chindo bo kabisa abu hani usomongino jaga chindo babu ya bone ngaki ye ikirende ya digitali ekaramu kubana no mongina kitokora nimba siringi 30 niyo bwate merongevere cyaba bibiti mwiro mwana skuru nende osoma ekero umwana oni goko masomya cyo kwekonya naye nabaho cyo kokonya angi iskuru lya banta bange bali abayiboli betiganete umuboli akatacha inse umuboli akabeke yange etandogete nanda karamwe kenyoro by the way
omete omonto nare okonyora abantu bakomosengenye kenyoru na gakirora insata jete rora tabwati no ene kerebya kobeka lakini omoibori oni getiganete gosini gagwetigana oiro omwana wa Yesukuru omwana oyo nero ogocha omorusio bosoku nando omwana oyo nero ogocha omokonya yani ochiase omorusio bosoku sikoro nani nyomba nyinge Gusii abana bali baigete kuminjori bagachire abaibori babo chinyomba by the way bagoreira abaibori babo egari babagorire boremo bababekire buya nayo omwana karo wasomire tiga kwebo omoibori ne tiganete rimo agatiga ebinto biri ari kuri ebiya agatigera agatiga ki akene kimna ogosomire igo abana tiga tutie bidii tomayebuna abaibori igo betigana bachiko tosomia ase kera ringana ose gotobeka buya na intuchikomenya obogima bore buyo metengo totebana utatembea maikaranza abisomete maikaranza unanje bono meten niga maikaranza ande Joshua ali maikaranza pane totara maikaranza erende no watu agatebuna nkakika ngo igero tari kuboka mambia lakini bado kuboka korokunga kawaida ometena no muntu akore mirimo Nairobi akoboka 5 osoboka saa 9 kaikega asisa liye cham saa 2 ikabwetome ni gasirende igasina bere kama kawaida ase kiralitu na mangara tokora kana imena isiko ya Gusii manchumorelia umuraibwense no ara sensemo ya Western Limounteri ono arengasi chi county jo karariko akurete kurege tindi gochia saba iboli baine kibuna abana bajire skuru adana jaldreba eikomweyo abayiboli bari bagoteka abana babaenda bakora jigasi nyinge bona natete na yaya boigo akarwege kurege tindi gochia se bari banarite kosara abana banyaruka kabadina haya tigo mwaro munyaruka abibuna iboretwe tigagende skuru asome Bontoro jena narote kurege tindi gochi asaba kurumi anene bali bagerire ebigwanda gosiji factory chie sukari cheirandenza akarwe tundega tindi agateba buna rende watabambana wao na atebe tena engana nera abantu bare sikonye na kuba tebena nigate tena nangukora rabande karate tena watakwenda warudi makwao ama waende mbinguni oino muraiwense tete wangine walimunuku bakatena ki muraiwense nigate biri nata itokora abantu etegarata tena utaenda mbinguni igona mangana ama kongsana konende no ara sensemo ya Western pero bale no mokonyi Erika tikashawa uyote tene ogokertena ngakia bantu monteri kondo bakare kokorobo obore mibuya bagatena mbaje bachaki okolika oboyo ubya asabari batanyorete bagatena abagotu bari be miaka 70 gochioro ngoja kabare kwegwa bacha kwegwa beseri ye serikali ya kera omotienyi ayuna agendrete bonsemeli ya Western ase county Nyamira mbaje agete kuruna public participation ekero barengete go sangire birenge likurwa saba menyi be county ya Nyamira aya jagete tukegoro na rengo genderere eri kurigirina ninki kiochiko bakonya asogorosi budget ya 2024 inere budget bakurigirelia ekero bamenyi bense meyibare kurwe birengerelio ayune county ya Nyamira boigo asikyombekeriyo kolika abanyanyimbo Kenya Defence Force gose army etodena army mbaja getekolika igoro mbarengasi county ya Kisii getembalia bani bari borogetio goteseneka kwabo batetemne baigeto bakanyorana mbakonyora ibaga ase kobalie machoni gose abarendi gose abanyanyimbo asesemeri ya Kenya Defence Forces mbanyorete rende buya bakemurungana sana abande kurinde process injage ndede ase ya Kenya bono rende niri kumachikorokana ntuarana abantu bande mbe majedina bakare usabujiba sinyinge maaki Kenya ni nchi ya watu tutasema aje sasa umete bado tena corruption yani na lazima utoe kitu kidogo umete ntu asomete kitabu kiri ya TKK toa kitu kidogo ina utabuati kiao kwa bata muramwo montoru chiba sinyinga hando yonde mpaka bande baya umete okuruji besa mwibuli agwetikana kabisa rende lakini ariko bana gakitika abantu bare chenu ni bagende omuntu uruje kwa oruki bezo soso wagali bono ngete bese ya NRL na ndinja itingo ikachukwenene nero naba kubwa kene bese ya moira kurende in Kenya
tigemiroberi be kutorana kitokora amangana iyo obukrumi ase ense ya Kenya biemono ayuna aragendete ase county jet county sense ito ya Kenya atari mange na rojino no prime cabinet secretary na tena abara iboro ko chise chesko baja sense ya Kenya nene asumuroberio okoro kubuna noro climate change kiroja okorekana ase orogongo riseito ya Kenya wakaba Kenya ba ndata ko bakira chingobe na kubatogia anene abanianjoki egiata bali ba minyoka sensemeli ya Budapest bali ba minyoka sensemeli bakabwa ebyewa ao ekero mwana onga nere meri mora anyara nere ga kwebwera ligesa litindi korwase ensemeli yobono 19 kwegokaria above kibillion meri morana abwa 800 million dancing queen agorona dancing queen kabisa alia na abwa lende 800 meters akatoretera a gold medal timeti kusaba kuzibona para ibeito buna bono murabwetega meri mora timeti ngakimwero beri by the way hao watu wengine kina vet kibillion torore babo Beatrice Jibet Abraham Kibuwet Kibiwot Jacobo Kikrog abonsi bono kwarigana kubale buya sana asika unjirinde chiabo kericho chiabo pomet jikubarigana jire kabisa baba mpaka mabera nturo mbusi timetiwe se meri morawe kende gali anyona mbusi tai ndora arigani ya yaduri nanga kitokobeka no ni county na beko initiates because to the Ministry of Sports and Culture bari nga kekro gani ya jiri nga kya gocha ngino na nga kya komenta abaraiba bali bande abanianjuki bali bande ase ense yitu yakosa sorongo rwa Gusii besa no manjumureria na rayo ndoche agendete kokorekana imene isiko ya Gusii sorongo rwa Gusii amashabikiana ngenda kutomaje SMS cheno ase mambi ya aboni nataka kuira yebiro ekeronguma itena mwenda kutomaje SMS chena semambi ya aboniga yenda kutuma so asensemo yimitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News kone karanga likiao yenda kutuma withera senamba eyira screen ya igurabu ni matemna abantu bono mpago gete magiga yekyombe gerigyo kolika balimu ya Teacher Service Commission yekora na masharia bono mbaigwana nitenya abatenili bali bebyombe kubet na nat buna bali mgoji bari comment wa engeri yabo bono gongo bari smile omotinyo erasma with smile ayungo nyalire linde badai na ndinara sensemo ya magazeti tigango irase lero na kote yabiti tuwe na kosom kwenda na renge ase ebukulero turarigeri ayebiro ri tukulare nataka turaenda goikase kitabu gya Habakuk ebuku ya Habakuk gurugura ambari kitaba kugyo kwemurunganeria omonene na omonene akamwiraneria abatari abanyaburonge bakona cherwa ekina awosaba kwa Habakuk lakini natakurarigirina turarigirina arariara sikitabu ya Habakuk ngwemurungania renge sana akamochinya sai akumubore naki abatari abanyaburonge barabare buya kubwa bari no buronge medendiro kwende kanisa kwanyora ni gurwarete kwende kanisa kwanyora na ubwate mechano kwende kanisa kwanyora na utabwate no ine school fees mpaka wadana kanisa ye ni tagenda ningi gosikwa makonyora na bantaba bande na bakara kotana umuntu yo kwende kanisa ngitenero chande gite kubwa intu to tari kwende kanisa yani wasiererigwa asora bno ne kinyoro ya to komo natakada goso berige tabe gya Habakuk turasome ye moibereiga atingo soma mange sali biro byane bika byacharara torana ekerenga kyota gerosome kurwasi kitabu kya Habakuk ayanaro amangana amakong omubani Habakuk aroche ase okorra kwae Ibono chapter 1 verse 1 yotena ayanara amangana amakong omubani Habakuk aroche asokorra kwae Habakuk okorera ekiagera oboronge tiboyo aye omonene oibona Habakuk aye omonene nkoikaliriri ndabe nkorera na nkonye aye omonene nkoikaliriri ndabe nkorera nga onkonye naye tori kongiwa
gose goika ririri ndabe ngokorangeria ase ng'encho yobotindi naye tori gontoria inaki wantigire narorire amabe buna aya inaki ondigereretie ng'etanaine n'emechando ogosiriwa nogokorerwa bobe nigo bire ase obosibwane amariomana nogotaigwana nigo bireo ase ng'encho eyio amachiko tari n'echinguru n'oboronge tibori gokorwa abakori amabe nigo baetanaine abanyaboronge na ebina nigo biko nachwa bobe. Omede Abakuk is complaining, is not even asking God. Niga kumubolina goikaririri ayara akoreke na akorangeiri tori konyugwa na achira asore tori kongana no bosibwao mangana nigage amariomana no gotaigwana nigo bire ororo yani ebintu bigenda bono mbakwa Abakuk nigakare kwe murunganiri omonene ngomoireneria kare Abakuk gasome ibere rigereria morore ayare asegati y'abantu bebisago mokumie na goichaniwa ngochigokora inde ringana asa matuko aino eri motegene maiso moise kori tebiwa moko egena moise kori tebiwa naam nindete abakalidayo egesakukeri kere egetindi naendekere nechinguru nechingoro chuwoka kegweta ase chinse chonsi kemenye ase obomenyo botari bwabo barabuna abantu bakondokia na kuoboya oboronge bwabo nokobwabwa kwabo nigo bikorwa ase barabo abanyene oyibonero kumwireneria oye Nyasaye okwireneria Abakuk chibarasi yabo nigo chikominyoka bwango kobwa chingo nigo chire chintindi kobwa chisese choro sana jigotwara mogoroba abalini babo bechibarasi nigo bago charara abalini babo bechibarasi nigo bakorwa ale nigo bakoiruruka buna ekiongo kegochia kobwata gekoria ono ninda kitosoma yonsi kujabu oigwe naki Abakuk na Nyasaye akomweraniria oise koria se chapter 2 one na 2 mesali ebiro oise koria chapter 2 omonene ngotebia kare Abakuk igana akomweraniria inje ninte nene korende ninte nene igoro ase omorobiri bwogo tengera ndore aya omonene aratebie na buna ndairanerie igoro yokorora kwane omonene akang'iraniria agantebia ika okorora kwao ase ebao namariko amaya erinde oyo okoyasoma ayasome buya okorora kwago nigo koganyete engaki yaye eike nigo gokoayerera goikira nigo gokwayerera goikirane tigo komocha goikirana oise gosoma bono Abakuk Nyasaye ngomweneneria kare akamoteina bono rika marorao torochibwe murunganiri yani orena taisainie lakini bono Nyasaye ngomoteina rika marorao ari orwe asebao ekera ngochare goika aikirane omwanju mwene abera abekwe murunganiri lakini toramanya naki ningi Nyasaye abwate asore buna Abakuk yakare kwe murunganiri atena bono oriomana riabeire emechando yabeire inko ikariri Nyasaye oranyigwe mete koma mojiare sana na abere kingo saba lakini Nyasaye bono tori konyugwa lakini alcha butatu Nyasaye ngoma debia kana bono rika marao like vision yao kwanyerigire osini gokonya kwemurungania otararike vision yao goika boniga omwanchwa omurigereria igongi togoteba asema mbia bone osingi togosoma kuru ase gitabu ege ya Abakuk oika obo moremereria egente getangani goika obe omoremereria ase ekento keri gionsi ogokora ekiagera engakingo ikere na hande koraiga trust osesemeri Nyasaye ase ringana rinde lionsi ekiagera Abakuk message ya Abakuk nigo yarenge ase nsengima abege nomba arengororo na hande goika tumwegene Nyasaye
tiri kubwati na inkigeri ogwetira ina bokora Nyasaye ogotigire lakini mosemerie nande beka okwegena ase are ebintu nabo birabe bikongwa asore obogima nabo borakonge lakini gendera ko motogi Nyasaye omubwe akobwere ekyagara ekarokolemereria experience yekena kikego chigogo konya ekitabu kya Habakuki nigo gikutworokina abantu bande mbare baraimokereri ekeburigo rugusibera imokererigo lakini when you humble yourself yani ekerogwe kei Nyasaye nabagocha sore agokonye osukigo chibozio igogo ikatwekeye tiga kuimokereri igoro tiga korana emechande iyo bwate buna nae bieka obwate emechande iyo abantu bare babwate emechande gokobwa omwancho murire yani achandegete omaite nakiri ngora omungino oyomo tabwate bana noyonde nabwate abana oyo bwa abana bakumochanda agateba ngendo kokora abana abanchande tigangende ngerusyo bomoyo bakabogoria engori agende orosana gweita noyo tabwate abana akabogori nere agende achiguo kwekora ekero baikarende linani alia bono kiro monto tigatorerezana onjimbo magoso ngibwakora hayo yakaramatena ya bana bane banchandire sana bone nachaga igekyara mpatigire nsi noyo koneno yakamonga kiwacha na ya narigirio mwana umbolire pi ki bakara wikaranzana bakadena nekene inaye fono lende oyo bwate ngolirare noyo tabwate ngolirare ingitokora tigatoire neto nyako saba onyoro mwana nanje tigangira ndenda banairwe igo to echaya bweite meto disona tetera tu ejaya bweite Nyasaye nabwate meroberi yaye emia elia ko bangerete ogosuka gojibosio eno motako mwerore abantu bagochaire tiga kwe murungana Nyasaye madaina nki abantu abagonjaira eyine njere ya Nyasaye ko gotieri ochikoba omonto bwenginjo erebosio bosuke gari ngo tenere bwabo bosuke nyomba ngo tenere gabu bwo bono bwagache koroba okorigereri bari bagochaite go jinze oyo Nyasaye no yobo kumisana Nyasaye tari mondo nande gento kere na it's better to understand God than knowing God omete oikabo understand Nyasaye ngakya gore bintu biaye to mumanya tu kuna watu wanamjua Mungu but hawamwelewi Mungu. You should understand God ngakinya sawa gore mirimo yaye to mumanya tu because hata mwisi umarogyo maitira batanya Nyasaye naro omoibi na batanya Nyasaye naro oyo gore bibyo kete na batanya Nyasaye naro lakini to understand Nyasaye buna Nyasaye tatake tibo ibi Nyasaye tatake tibo ibi Nyasaye tatake tibo chai Nyasaye tatake tibo ndogo suki endemero igendo kena you should understand God tari okumumanya tu kwa amanyire emechande yons obwate siku moja itafika mwisho ayebiro nariko koini kare jibona mambyo mwajibene naki alionsi ogwetera na ayebiro nechinga gichinge ni ya muda tu Nyasaye ngo useniale osuke otamboke engeu ekero yona kare ko so bwato maria akare kwe moti kabisa ebinto bigo sarika kabisa usali uchumi yenseri uno tomirwa agende ekero bagundwete buna nere emeririe yate werete kabisa no ebinto byasarete emeririe ya igetega toerera kabisa bakagenda desabali igori ya rais yono nande manyanga kinya saa kuwa kokokonya ochiase nabona nyona naye no bwate yona gete ogotangete utaikira ni bintu bya okwe murunga ni korende no monto gete ogerete ora sabo kunya kwe murunga ndiyo ya bono ya ikirenga gyote keri kuri rais na ya kwe murunga ni kwane kwa ikiro mwelio orike vision yao onye sabero de Nyasaye na bono nyengikira neli Nyasaye tali mobe Nyasaye me tali mondo yale ko barende na ninjo njimbo ngeire ekebunguo giembura ekebunguo gia oxygen ekebunguo kende gionzi kerindo jena nke konye yani na mige gange chade Joshua tanga na migire lakini akalia rais na ya dige bintu mbirenta emwanya bantu tigamwane aroke chiani mama lieta tigamo bonga inigete lakini tindi kwa mwake bunguo gioxygen tanga wengi wetu tungekuwa tumekufa hapo kuyate abana ki kama buna tari Nyasaye kore side ya ito wale mahadui
wangetumaliza, wangetumeza, tungalikuwa hai. Yani buna tari Nyasaye ore asensemo yao omubisorio oyo gendrete kobabu yayo jinambu yale tanga gomerete kare kore moyo. Lakini esa ali Nyasaye nande amaite ngaki ago treat ayo monyene n'ababisa bao nakie kogerore moyo lero ago temina bono incho lika vision yao gochia sama tuko alebosi mia mono manchu moreria ayo na yebiro asemambi yaboniga ngo temina lende tiganya sato konye nanda nde tubwatia asemambi yaboniga ayo na yebiro abakuki akamotenya sana kago ikaririri. Lakini Nyasaye akamotena like vision yao na ande nechigo ikirana like vision yao na ande nechigo ikirana umwanchwa umuliriri. Tuenda sensemo ya check ya semambi yaboni gandore mbarai bali basoire asomoroberio nara watebana 1% Thomas Bundi niko ndani na my beloved wife Petrus Kemunto oyo no mugudu ya Petrus Kemunto akotana bababoke magi wa muke William Mekenye aboke Fred Nyandika Musioma Meja Monda Ondali Atanja na masabiki onsi anjete koligerelia na kotengera Ndizi TV monomono umoroberio Ensakia. Mumesalimiwa wote wala ambao wanapenda koligerelia umoroberio yo mwakwani we mwenzi asemwabeta oyagona 1% Thomas Bundi. Safi nara wadana ni Nyatundo from Liambase Secondary. I greet security team, teachers and other staff in school. Nyatundo awadana kurwase school ya Liambase yego toka asebunge yababasi awadana walime yomoroberio awadana ukwanidi abarendi bonsi because security team abalimu na staff na other staff bonsi bi Liambase high school bwesezemo ya ababasi. Basta eneli anyora from Bogita azubuhi nchema kwa Pasa Gilbert Onyango, Christopher wa Nyamage, Daniel Bosire, Samuel Oyego, William Mekenye, Choni Obiri, Mama Stingo, Davini wa Kioga na walimu wote wa Greo pia na watu wote wa Bogita basoa ime yumurobiri. Safi. Morning Brighton and Joshua. It's a wonderful day. Nyasaya tuancheire tuarolili tuko ligia. Thanks for a yebiro. You motivate us a lot. Biamono asinginja yebiro ikiagera ni gogotoa motivation. Durate Joshua motivation ikitote waseke Gusii. Yani ni gogotoa obosemia. Usomoyo. Ni gogotoa moyo. Ni gogotoa moyo umonene kabisa. Mbia sana Kemi. Wishing our children safe travelers as they go back to school. Lovely day to all fans wa Ensakia. Oyakoro kuna nere Sovi Kemi Motangi kurwa sensemeri ya Nyangongo section au dena auto jomare out and clear pia sana okorana mwana choyo chieskur wa chieskur pia sana Kemi asuwa kishano lime yomoroberio nara dena thanks to God for all the best he has done to us. Let us continue down him all the time. Aro Chris dun in Ensakia kurwa sensemeri ya raganga about the no atu what TV sana bia mana sebenarnya tuntu mera SMS cheno dastoma badai boigo asense meyo genda utoma eda mbeyera seskini ya yora abu majuma ile nsema abo ya 0792192834 na ile namba ya tuntu mera uchumbe yao ainyinge go ja studio bo jibara tumjedo kwenye kuitana na chirabu unoro jabu Facebook Ndizi TV News Digital inero tutomera uchumbe yao boigo asensemo ya YouTube na boko mbwatia nino je Bernard Mokaya adana good morning Mr. Brighton live Ensakia from Doha Katali atubwati kurwa sensemeri ya Doha Katali asemambi ya Aboniga safi nataka nda siomi asesi mibono ndole bali bantu mere weterase ensemo ya Ndizi TV News Digital tuma SMS yako kasi yangu ni kuisoma na manyana no turamo naye kiara kingete tokurosali tukama nayo majubole kwa bogire wasoira so mtandao Ndizi TV News inginyenda somere SMS yao wasoira sensema ya Ndizi TV News Digital inginda somere SMS yao nara wadani engineer Francio yaro na Nedia na Neira engineer oyare bali na Neira bawote bano bale imeyomoroberio bare ensemo yage komo batubwate tibya sana semambi ya Boniga Francio yaro na twaro bokongo lakini bono ngagerete olemire na nyasawo mokonyire krasireti omwanoye kera asireti omwanoye mbamweni ange wike ya moya itire digonya sabale mi Franci na Neira
Nyasaye no muya tigabaremi ekero kende gyonsi kiabeire karo gwitera mochando gete Nyasaye namanyete bakugi buna twa Somali namayete likabone vision yao Nyasaye nakobwere engineer oyini engineer yara kero tegeta mangana yoko beka mangana estima kabisa akigisana na certified korwase mangana alimete monto harokora to monto bwestima okobekira estima ya kubona sara kwanya kwawa ya rangiri kina engineer yaro bakobekira estima buya nerigori riri samura yatinde bali samura babugena nigori aya oyaro igori ya nigori riri ya kabisa oyini engineer France oyaro safi tiangene bona sensemo ya Ndizi TV News Digital ndo mbare bali basoire me yumorobelio asemambi ya boniga Ensakia kabisa turina Joshua utaina kibina maliogine bichago chere asenjira ya bene nsome iga ndo mbare ya basoire me yumorobelio kerongo igora iga echake vizuri sana uya sana litunda green atena from Karen Nairobi Kenya niko ndani bwakire buya Dolphin Morata nyako machata na good morning Brighton Joshua and by family and friends to wake up each day to be alive. Thank God for the gift of life. Let me wish you a day full of love and peace, and let the light of God shine upon you always ime ya Ensakia until the end. Yes sana. Judy Hill out there, good morning sir Brighton Makori. Tuned in from Maju, Judy Hill. Yes sana koro Maju no ole ime yomoroberio. Huyo ni Judy yule mwingine, si yule June Jackson. Huyo ni Judith Hill. No ale ime yomoroberio. Thomas Omi agotebina korwa bombabajo nyaiwa Nyamira bwakire buya. Judy Jackson tutakuwa ngoje message yako ndonye ganyete. Thomas Omeo tena kurobomba junya iwanya mira bwakire buya. Victor Mona tena Brighton Makori Breeze unichese Diana Gesare naye tata. Sasa utajesewa baadaye but Victor Mondo tulielewa na wewe ya kwamba siku ya Friday ndio tuko na Ebwatoke na tuko beka matera. Victor Mondo. Sasa sijui itakuwa namna gani lakini sasa sawa. Lakini ziwe ya kwamba rende na Ebwato kutoruka kwalika lero gaki na mangana afya tutayitura amanya afya yaitu togochi kwatenga ichuma unebiru kunyobikoriete oikatura kwatebina ngakiere ichuma ntogotenga kera maandamano abujeti na kitoko na Jumatatu tawate siasa na magendo to mangi kendrede twarigere richiko twarigere ya mangana education ichuma to makwebwatoka iko Victor Mondo. I think tumeelewana nawe kabisa message yeta kiri jari kule ichuma patumeiandika sawa. Joyce Kangna out there niko ndani from Nyabisabo. Joyce Kangna biyamano kurwa sema ya Nyabisabo. Nyabisabo mete kutoka ya sebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii. Kumochera out there na sauti iko chini, hiyo ni ile ya kitamba tumetera kina sauti sasa. Najua kwamba Joshua amerekebisha usibiri jina hati kabisa ili ukibona mbiyalile. Na kumochera najurikana watching live from Isebania border bwakire byakima ngoganiria mamumu abo akwaniri mamumu abo batseba kwamboka ole biombe mwanyabondo atwale emambingia pamoja na wanafunzi wote wa Border Hill Academy akawadhina wakwe na asubuhi njema safi. Abigail Nyausi korochitago hema ije kutoka sebunge Nyaribari Masaba tena watching live bwakire buya no ali miyumuroberio kumochere bado na ali kalia hao tena sauti sasa iko sawa. Asante sana kwa kasi nzuri Joshua Mochera tena bone sauti ile chonjo ile bamba kubamba ile safi kabisa biashara. William Mugaka tena William Motali Uganda Mugaka kura Migori count me in ndani kama kawa safi William Mugaka. Ojaro William tena watching in from Sensi Kisii au tena ali me yumuroberio MBC no Mugati James Matena au tena Kitengera Township Kajiado County niko ndani. Mandere K News au tena bwakire wa Brighton ni Mokogoti o Mandere kama kawaida kutoka Makonge bobasi dia Motali niko na wewe hadi tamati usibanduke kwa na mimi hadi tamati. Eric Osora tena watching live from Keumbu Litaro au tena alime yumuroberi ensuria maita au tena bana Sunday ready abana sweet boy umwana mokorofi na smart boy kurwa Merini Salam Club South Mugilango wako ndani. Teresa Kimundao tena good morning Brighton presenter tuned following from Muranga. Safi Teresa wasiri mkwao tena good morning umuralia Brighton listening loud and clear Ensakia from Doha Katali. Safi kabisa watu wangu wa Doha Katali. Asante sana kwa kuwa nami. Bao Bernard Mogaka wasiri mkumbi yamano na abange baribare Doha Katali
na abandi bali Lebanon, Saudi Arabia, abandi bali Dubai. Safi kabisa soko jora koba ime yomoroberio. Jaden Lijadeo then a good morning Brighton, sure I agree with you. Niko ndani from Afghanistan. Breeze or on this TV, pray for me for bad dreams, for the deaths every time, even I'm scared to sleep. Yagaro dane toko musabera inana kirali tuko ni yagaro twala jinda to chimbe chama kweli takali korara nani ni gabwa to bwa bobo tindi sana. Jide Richard ngote vidora wasomba bali ba korara andi korwa para kubeka masabone jingo kubeka dasa masabone ndi jinda de chimbe ekaro kara sense me Afghanistan ne chimbe chikale ko sabera dole chitame kabisa. Manga chofre adena emioyo yemboli kurwanya tieko niko ndani. Emio yemboli ade ano ari me yumuro gorwabu nyatieko Joshua. Wedena manga chofre adena emio yemboli kabisa no ari me yumuro veri. Mature torure chare adena watching live kurwanya chiji secondary school kamera kamera ward bogitutu bwa masaba no ari me yumuro veri. Yobesho beshai anasema ya kwamba konasi atobwadidi ya kabisa asemambi ya aboniga. Mandere K News ndo jina mentete gaote abana tigangira nega aria ndole na lepe kabochere aote abana Brighton bwakire Caleb Joshua na Faith patwale mambia engia Kelvin Onduko aote na Onduko Kelvin from B Center Umoja Nairobi inasalimia mashabiki wote wa Ndizi TV wote Nairobi igo bokiete buya Nairobi bokiete buya Douglas Bita aote niko ndani kutoka Tanzania. Douglas, miyamono Tanzania iko namna gani? Salimia mheshimiwa Hassan Suluhu. Sabizo ine molaibu yense meyo ya Tanzania. Biasa Douglas no atubati kurwa sense ya ibono yon team diaspora. Mete Tanzania bado diaspora. Igono ale kabisa. Edunyo mengade na kuruka Jerbles is watching live Brighton. Mandela K News na natumangana please kindly allow me to send my condolence to the family of Michira family from Bunyangande Emeno Bobasi where they roast Mama Sarome Nyairabu Michira who is my aunt yore mamum nginamoke Mandela K News Professor James Nyachae and the elder brother Onchawa pole sana iyo tumire ngora yae iko jabu ngora yaro ninganjirite korwa ekiagera goikutume ngora yero ninganjirite ninganjirite na karoko turababirata to iyo nayo nina ikubalia gueta igaiga asemambi ya aboniga biasa no manchumuli akarumanda to tumaje SMS cheno asemambi ya aboniga ekaro amnyokre asinini asenjera yogo sioli umuroberi oyo Ndizi TV Ensakia nera bono ngo devina soaime kabisa tuarusadi tukuliao kwa turababire batato kwa watenga kwa bogira na kirobere di tukuliao tika ko bamosera ibu kabemo mincholimi na hato ba endurubani maje go sensa di maje so korno ni minimum ko se aya bande ba kobo ete buna botame jomo ko dainde bantu ba kobo karba korabakira mede no nyene keroro monto mobe o so bwa de brenga no ko gamburioga oise gwetonyore turi na Joshua ose turi na Onjimbo tujaye goseka yuko bana abantu bakugamba abantu bajaye gosengi barokora yani ayo bwate na obwato bwo barioka yaya kabo muntu nayo muya none kerantu bako jabate na ke ba kwarigania bete na bogo jasike none umwana atate nene yani ochaire na haye kore lingo mwanjumulia ayu naro agenda takoba ime ya Ndizi TV akardo enda ko tebina ngakyota kere komenya buya ekero ko komenya nabantu tikoba in isolation ko komenya nabantu roje no ne jinsu kimenyete amo G19 ngakina utingi utari komenya ra nabantu muiwana ko komenya nabantu by 19 kabisa na ko tedina akarona bana bako na jiskuru chintereba na chikonda kitakaba bantabaya Tiga koba ni numo turubania ban. Omwana babortie bai. Oroja bortie bitabu ebinge sana. Na yanga chia iji uniform. Yani okomo kurunya. Okomo ngusana soye. Omwana ya matebi ni gali kwenda edinga boys neye. Ebese neye. Ngo soorega omwana anja soye. Tiga komo ngusa ngomo ramore. Tumetusro mwiboli valnere na nini. Yani ngomo talerore. Bono why? Motebina nga yogoji iringa boys nga yogoji agorozare ega ali kwenda jirudie neye gen yani ogo ikomunguse ngomo tarerore bali na mama mwabo omwana ne nyarokare nga kibona yokare ya tari kumana ndakini go iketo stela bugaki to tuara maskani kwa manyana ya nga imogoji iga ngora yo tiya ko muso omwana
ina oye manyo mwana ono yo kwa makonyoro monto no abantu mbare basaye binde bataranyora bana lakini manyano mwana ona bango yo mino enyaroka okumunguse paye gocha ngomo bwato kale gocha mwana ngwe bacha kale ngomo kururo no ebinde imbira stage jeito na ino abanyakerobo beji stage usaba na ino kababa antaba ngwana tebya abantu baino na yaya engakiene skuru jikwerna korango yo nalti komentera abana skuru yani fair na bona ali kwaro rigesa mwana ina asogojera 150 na 100 200 aseki 100 debyo mwana buyana bagi ya obekaiga nyebekaiga nini Diego somera abana bono ikaranzira na koraki ndaya yutari maskani maya abana barabo na bagoja kwira libagari yao angyo naenda matanga gete umuntu getakare kokosa bandaria akabadema tebuna to ikaranziteiga kora barange miaka 100 kurubono na ntoyo twenzi ke abantu barodena ya mondadena ya ni njeni karo to kobororo no emponiga barange miaka 100 kurubono bona jamono ngabwate miaka go 1972 bono barango miaka 100 tingobo abantu 8 barabo na baba ko iborubono ose bali barazi school igo ikatobanya ngakitokorede ekiare kende gegoja na robo sokusane kero mwana gitako nguswe sigete kabisa nango chiango ibali na mamo mwabo bone bale fanalebo bamura mangana makongu sana chikonda kitane chintereba ki kabe mai kabe na inwa bangwana tari komana ndo siko kwana bobe ni digato bangwana umwana okumubwata nini ono nyugwete ni ayebono njira ngakyo karai umwana ono yo nano munyaroko sino mumura umwana ono yo ngakia gwata kata ngakia ngakitanga aturi tubuya nande narojena umwana gitomoke sana osere tuwe school fees igoro marogoba saa 11:30 embure yengo tuere umwana naje degore school fees ayebuno no moterere bwe school responsibility yao ochire tabwate fees yonzi akiro muibori naki ngwato monchimbo ngwato magrez ngwato mabiyaki oje school ngakyota mwe school fees ngora igwana no lakini akaro to mwana gochika umwana omokena aroche sana nkagejigusana kanongo mubona na na osino muibo neni gate na bono muntu meraje umwana tatomoke ngamubona umaite sine ni manyete kingo ikasigete umwana oyo egari ya mutigirite nyambera igoro chatare kuru nyambera mpaka stage yari egari yakana kyogoro nane kujaro ko sago chimi surely umwana wangwara kwenda mpaka school omuyiboli omosabere libaga osoma tena bitoki mbira atoka umwalimu mwewe akienda atata ngakino no ngakyote teno na abalimu basabwe iwo koigwana kati ya abalimu na aborokya na abalimu batende bane be school tikako bororo communication yebe ndu aroje ni mwana na rotere be school kuri maranda boys agasiro ngabwa yalia pone familia eri eyasire tyo kosemeria ekyaro umwana oli bona sa agakwa agatindekwa abe familia eri ekarira tenyora tipo konyu ikabone nigento kyagarita agasire ni school fees ya ekero umwana ajire school abadenwe school kindly tigo mwana ike mugambe no muiboli umwakere simi kyarango tigato contact ya school ombwakero muiboli matena ya ombwato mwana bosa nayo muiboli naboko kobo mwana mpake school mwana naromoke kobo mwana take responsibility yao bono oje gose umwana tomo covid osirire waje godorangeria na bono ndariri umwana one ngaikwa mutigete ika kwara gotumia opportunity yi kobo mwana mpake school ekyaro umwana ono yo nae kwa monyorete na uteto como mokobe mpake school moikiali motei baba tatone soma tumira nae after osumira nae rusa igori yoga ine responsibility buno moibori tiako iro mwana na aibona ina karu egeita kwarange iro nchimbo umoli ndiye pigi tumaitiko so mwana naika tumaitiko senaika gosenaki ayoche komokanya ekarba ocho komungesku ya baibori kakiti to take full responsibility ya bana baito inyoro mwana oyo gochwara boniga kakoba morito nayo gocha gochandeka aibona yo korera ekiagera torreti oyo buya igongo pidiero rero mocho koro ekiara gwasinyiru korera oyo
tiangenda sense mirinde yomutumo komo sinini gingoirana ngirane asa magaseti asemambi yabone Joshua nienda ndiada kwando rwenyi biasa Joshua ko ngiyolina school fees ne chande da banto orwenyi ndororo toko kwa 10,000 asemambi yaboniga elindo ko bere no eno mwana go chia school asemambi yaboniga inge toko kwarangi na agenda sense me ya riba Mpesa business number 888090 kwa bekire boygo chibeso kubeka shilingi 100 amount ni shilingi 100 usiweka 200 usiweka 300 unaweza kubeka 300 kubeka 100 igo shilingi jindunda isatu usijindunda jingo uraga nigo shilingi indi bwebwere 10,000 account name Ndizi igo bono genda bulipa Mpesa business number 888090 amount beka shilingi 100 account name beka Ndizi jindunda jingo kubeka edro yanake okorwali chaka ikutumie pesa wakane school fees kose inabora nyono bwade deni yao machine yana ali ko chaka ali kabisa yabone ekerego ekoligyo moshindi baite wigirigyo moshindi Joshua age kabisa baite bora nyono bwade deni yo mondo kiribusano ugoturire sana baite ko iguno wanyene kesieli monda ko ngonda ari kwa buganere kumbe no mondo jiro sabe jumbi osegibiriti kwa bwana kai ndo njimbaje ko sabe deni ria ya bono nyora jibese omwaka ne mukura nenere kabisa maden kakingwa ngonyete kabisa igogenda goshiriki utachishindia shilingi 10,000 asemambi yabone toenda sense mere mutumo konsiba maje ingoirana ngoira sense me magaseti tumayana ali airoborto aseri tukorere ne onde stibyo bansuma usi umuroberi ne Ensakia to na Joshua keroto ko koretero umuroberi asenjera yabene toska ngoirana nda sentundende edinde ngoira sense mo ya magaseti Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe company yuko bikuburendi ya one-on-one security services limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kake myaka 53 nige kurwe bukoreri bwibirengo bwigoro muno gucia se chi company na boigo nabanto asorogonkorwa Afrika ya mocha chobis chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor egatiyo bukoreri bakorwa ngamona static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi minga kichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bwibirengo bwigoro one-on-one security services limited oburendi chinga kichonsi
Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania nechi shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochi kumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochi gutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense etu ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobirio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo na boigo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase enseito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange na sore kigima onyoro bukoreri na bwiginkira yugutwikira asokuraria kugukwa ukoraria wokwenyuria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukuiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asetivi ya nambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yumuchuke birigo ime ye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kugende ikonge ime ye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime ye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yumuchubuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola ime yumuchumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegeteseni kia maguta yichigari ime yumuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokoreli waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yumuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya kuangoirerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka ime yumuchokisi nigikorwa bukoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire
tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine, and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yaito ntutoko make sure nga tuapimira umurwire bya twakorera diagnosis. Boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito kero montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Uwansu Gusii. Biyamana wana mwanchumuri on Ndizi TV karatwa senseme yende yestudio kara Joshua rato ire madukani kidogo na reni tuachukura maya bibere bitatu na igora mayanga yokwenda okole kende osinga yora ndonyore service yende yonsubina Joshua tutebiri koruga bumbuye karonande tuiranire asenseme nda kwira asenseme ya magaset kolende mbale ime yumuroberio bali baendelea kutumakia SMS chino asemambe ya boni garabani unami pamoja kurwa mini bolies no ale ime yumuroberio Spark Justin Nara no ali me yumro the morning team Ensakia Brighton niko ndani ya show live from Kisii kigochugwa wote wa Gusii wa mke wa Chabekasi bia sana Nara Spark Justin Nara nilisoma baadaye Tereso Mbogo na Erena Somaliliande ina watching live from Saudi. Good morning Brighton, greet Kerubo Joshua and all members of this TV, have a nice day. Tereso Mbogo ukwandi Joshua ukwani na Frida Kerubo abune semeri ndi yense yo bonjoleria nese bali yo bonjoleria bia sana amaiga abaikere andonsi ase baberede mature turure chari adana watching live from Nyachiji Secondary School Kemera bwabuge tutuma saba nere no ale ime yumuru yamona mashabiki ane kama takoba ime yumuru berio asemambi yabana nataka kula kwira sensemo yama gazette kule ndara kwira ro munya ukwana twale ngina etabia no ya sijipara jitu ko ikebwenere ko ikebebuya nando medeni elina nae kerore umwapiria nae go ikobo monto kabe apiria tiakoba apiria obe at the same time conductor obe entereba ode entereba nasbono ngakyoko ndi gari gagendi bwango twanyoriru ya entereba ni maitega sia conductor ni maitega sia buna bono nalinete egari ye monande kerore nate dura kwanda mangana mwete ntapia MP conductor ngumete conductor ngire ate ana bantu bawe ikera for example ngo ndori go senkyo goro sengo ndori go totebe kero kana distance umuntu ikakyombu tago ju ikaransa maiga pi umuntu ikenda keroka ikaranse iga bosio ahebono keroka ani ukyombu ikikaranse bosyange igargi ukyombu ekoreki oikema pem pone konda tango tebi karo musubati yo mana ki ya uri uikanga iga sukabosio umusubati nga yakurwa ja yakura mumo ekondagide na akora mama tusi ali amarito kabisa akomadena akomora mama tusi amarito akora me kondagita kabisa ali akomadiu medena isano kwa tigere na kyoko garore ga aki neba no musajo erni ga kale go seno monte basugo seningi nere nebe sako ligibu ne kondagite yakora ekoligi kiro monte ga siria akora neba mochenga akora egenda koligi no ruwenyi neba no munyagitari egenda koligi no ruwenyi orwe
aye ne baningi nere haragiri family yae na mukai na hade gore tere monde gisirani okomuramana yakigwatigirite isano nini umete egali ngonye tene nini umeta ya no bumunya nyimbo ekero kwalinde mune passenger totumie tigari yao bono kabe inze yo mukonda tori gose enterebeli no bumwarimu ne banincho moriki tiga ko babone ko kwaso na bono nayo ongungwaru kabisa yaya ayekro waso alia bono ni gokoro gwomwapiria tori goro gwomwarimu ayene apiria oikaso ogende ayena goro munyagitari ina bagoro ko munyagitari lakini ali karore mali eba debana passenger apiria wachenjiri elieda na benga chibese ege ko gere karore nyagitari tori goro doctor kro kwarwarire ko ajiro ni gokoro kwe abarwaire mbarenga bale etaito ego jinji igakoro wasoire maria kabo mungwana nayo entera gya contract gya tena ki ayo mbogo sukabosio to ikaga kupali ika ni bate breki ningi kwa karo kwandi ningwamanya waja gora me conductor bosaigo okomadeina ngakina masoma ona make puna igwatigirde sana nonyo tigirde ibere ne mirimo yaya okora nonyo tigirde yamo ne mirimo yaya okora tika tutwara masikani nande tosike gasi yo monyene sike gasi yo monyene tego siere lyo mondo ego nyana no mondo ko kunyerecho oje otagito ko siereri inabona chisiringi bere pae buti shuali ga echo yabe ta konye kunyera towe akini tiga to babangwana tiga to babangwana tiango ira sense ya magazeti ya semambi ya abonia nara onde ina Brighton amaene egento ke aonde ine egento ke kugochanda mono no gukwane kene nasema kana Brighton egento ke gochandete ngiheko gero gukwane kene lakini oiga to kwane kene tuske gochibosi to ena sense ya magazeti ase emambi ya boniga kerondo chine gaseti ya Daily Nation ninyebwate ni gaseti ya The Standard ninyebwate tetu yakiri gaseti ya Daily Nation tori na nali aeroport semambi yabone nyoro ikoragese ya manenos kuchiabo daktari The Nations ngoikara se studio daktari Joel Mayo kurwase nyagitari ya The Nations Abo Clinic Center ngojare ase studio tukwanire na kitokolenda afya tukoti tutarai kabo tiangwera sesemi magaseti tujakiri gaseti ya Daily Nation Ngaseti ya Daily Nation ni ase patient tangani kabisa lingana li muhamu murdena higher salaries for teachers as school reopen nabono aborokia ni gobabwate kibakwegokeria na gusumaili ekero salary yabo bono egochikomentwa ekero jiskuru chigo chikoigorwa nino jegabwo muswati masharia na chodire gabwo na smashani na chodire gabwo ekero baigwananite nebyombe bidibi bikoigirira obwene bwa balimu kubeta ndat ekero ndoje na mbacho oreta bwa balimu ngakibawo konyore ngeri yabo ngakiakinete koru B5 D5 D4 job grade ngakiba kinete abo ekero ndoje na konyo mwalimu okoria 21,756 wani ya ojikoli 22,793 kiro mondigo na mendere tu engeri yaye ekerondo chikonyo yokoli mbare batigarete barabuo mbare batigarete chabo mbari 2020 mbare gaga yokoli 21 konye bano ndo jina bara chikoli 23 mpaka 29 go chiabura chikommentwa ase matukaro tata konyo yogori 131 na bara chikoli 162 ayuna arno jabalim bagabono ikabasuma eri ekero bago chikwebwera osebebwere ligasa ekero ba mentudwe ebese yabo ekaseti yebego nemurekirete ase beje yentangani nemurena omurai bwense dr mutoni gobona rurege ni garurege kurege tindi gochi ase bari bagerete chi factory jogo semese anena senseme ya western chikabaracha ose chikarara bono ngote bakare na ya amangana yugo ikaligirirwe ayani gago jamagega ya rai koba abducted gosenga ki liberaliriomo liomo ntorio yomo yo capras post ngaki capras post just squad rai ngakibono agende tekunya gochunguswa sense ya Kenya boigo siga city ni murekrete nanga kibono aba Kenya banyarite bako korabuya ase ensemeli yokwebwera
chi gold medal au asensemeri yokoni anjuka okubani anjuka asensemeri ya Budapest. Nindo chegaiga Kenya nigo asiji gold medal. Kenya niyo yanyora 10, Ethiopia kanyora kianda, Uganda kanyora 2, Muruki kanyora 2, Burkina Faso kanyora AM. Iga seoro kongoru Afrika Kenya nigwethina nja korabia gosenja saseri kabisa. Gatia bali banyora chi gold ingamona vet kibigon oyo bwa chi meter 1500 meters na 5000 meters no mosbati Mary mora omwanonga na bwete 800 meters igoni wete na Mary maranga kya nyara okorabia asichigo sori echu chama minyoko bali batoretera silver ense ya Kenya ngamona Emmanuel Wanyonyi oyo bwa 800 meters Beatrice Jibkwejo yobwa 3000 meters steeplechase. Daniel Simiyu oyobwa 10,000 meters ambali bareta silver. Bali bareta bronze barabiaba ngamana Abraham Kibiwot oyobwa 3000 meters steeplechase na Faith Cheriot oyinere obwa 3000 meters steeplechase. Beatrice Chebet na abwa 5000 meters, Job Crop na 5000 meters. Ijina jiji gold twanyora ne bronze ne silver ekero aba nabaito basaseribu yalia asensemeri ya Budapest ebiasan. Ayino jina ramare kera asiga sedi ya ega sedi ya Day Nation beji in Tangan. Ngwana dore beji ya kabere tojigureri ya rokone dianda koira asiga sedi ya The Standard beji in Tangan. Beche ndangani yetestana nili murigede nga kyumura ibwense akwanire igoro ya obokabara bore ase sekta yeskali. Zuga companies jibwate mechando lakini mura ibwense okwanire mangana ayubate na President William Samoei Ruto nigo bona akwanire na chikatel nigo chire ase mangana ya mangana yeskali korosigwa yerira ba Kenya gochandika. Nigago jamaiga ya just want lie oyo onyardeka ko abducted by unknown persons. Baadana onde ujikotiwa atara kunwa buna kausikande nobukurumi na mangana yoko yeri sukali kosebi kwanda visukali ya sense ya Kenya. Wega se beji yentangani omanjumuriria ni murigedena bono abali mbabwate teachers mbabwate igaseti ya The Standard nereka eka dividend igaseti ya Day Nation. High salaries for teachers as the school open in area bwate the nation kolende aseti ya The Standard then teachers have nothing to smile about in Bay deal. Erani gara dena ya mbabu adikende bago smile as a deal enyi. EHBS ninki ose gara dena 10% raise the same in hell about the bana era igente ko Standard ya deba abuna bali mbabu adikende bakwego ke no eba mente tu ngelingilina no eba mente tu padra ba uchiko nachwa tax nere igoro igo ikaba chiko nintwa nagiye koreka seti ya The Standard dirego tabana bali mno eba mente tu ngeli mbabu atikende bakwe igokelia ina rega seti ya The Standard abo ni murigedena fine print in World Coin Park show risk deal yani igoro ya World Coin yeli ya lete mejanda sense ya Kenya ni garogana abo kombo karoro obolito sana ando jinyarigelia senjera ya abene boigo abaiboli nigo babwenda gutwara umucyano go nago tatware school fees ekale tam ya gatatu ekale gochaka boigo ekasidi ene murigete beji ndangani ngaki abanianjoki igiata kurwa sense ito ya Kenya bakorabya sensemeri ya Budapest se amaminyoka ya kolekana se ensemei ina aramurikira se pechi yentangani ya The Standard beji akabere gasidi ya Daily Nation ni murigete na Ruto yoro maraibense bono nigo anyadega kobori investors baliba bwatobo kabara asensema ya mumea suga wosoka kuruororo elinde merobirisi gobekwa ase factory ya UMS nyarigi kwiranira asense ya Kenya beja gateka seti ya The Standard ne muregedena ngakibona ba Kenya banyara ba korabuya ase amaminyoko ao aliya korekana asense meri ya Budapest asinjire ya mogose eyende Budapest umeda bande ba kombori Budapest ni wapi eye Uruguay ose Angre Ugre no ense ibono capital mono ba konyo Budapest lakini Hungary no abo ba lenge na gosomera ya sepeje ntangani barabia ba bwaji gold medal
Silver ni bros na bamurekeira ase beji ya agatato ngakiba korabuya bakagoka sana muratu mete sana asoko bwa chimbero chia 800 meters kobo motanga ni mete kuni anjoka ase abantu bonse bare taliraisi igona na gogete sana abo ase beji ya gatato somere orenaki bakorobya ni nabasuba timba bakorobya ase chimbere cho cha Budapest ase ogokonya Kenya bandera ya Kenya kubuga ani bandera ya Kenya kumukereri iguru ne ya national anthem kubuga ase ensemeli beji akane murikidena Ruto nigobono akari koboli na abantu bari barasoma bwa Azimio osibali bari opposition badambo opposition bazale bagosira abo mobwa Kenya kwanza abono Nyanza Fortas nigobanyarire bakwegwa obosemi ngoyo ko ba obosemi oyo oyaguru na former nyatike MP Edric Anyanga anero karogoteana bono ni chinga gita kire tunyare togo charara korwase kiama kia ODM gose byama biribi bwadani ndio mwasimiro moja tosoe ase byama osase obomo bwa Kenya kwanza bono obaranya niga karogote abuna serikali nige karogotumeka embinu yokomuninta magoro sali agokora emirimo na Raila Amolo Odinga baibisa dene serikali nige kwebisa buna n'obukurumi bakoriya ase esemo ya ose bakumoriya usuno bokurumi au sekandi no bokurumi kolende nigo badete komuninta magoro ase okoba na Raila Amolo Odinga gotenna nere boko nguyero no mugavana oyo former governor we county ya Kakamega Wycliffe Ombeto Baranya wiki elina nyarite kago singererwa n'abanyanyimbo korwa sekembegerikyo botuge ekara soerere buna niga usekanede no bokurumi ase county ya Kakamega ebechi ya Katano ne murikidena bono enyamba ye Senate gose te Senate House the Senate Parliament ni gobono yanyarire ke kwa chinguru gose ke wanjera cha bypassan team kogendera ne merobelio yaye yo kurigiriri amangana yo korengana ne murigiri we bunga ye Senate Amazon Jeva King ni gobono dena yaya tigege kare kigendere karba dena bono ayine ranjere yamo na baroba ire okoboko chingwane echo cha bypassan boige pekja gatano moni ge murigirde na bono chiskuru abari mo banne be chiskuru nigo bagende gotware mechande mekongu anekera bana bakar konde skuru wata bwa skuru fees na barabunga kibako mana chiskuru echo ayuni gara se beji ya gatano na mekera barigirde na school and stay at high cost as term 3 begins yani go babwa to mechano obokongu bororo ekero batabwa dimero beribia yokora abana efisi nigeme efisi nigegwa kanweriria chibade chirege sara chingende chirege sara ne bintu binde birege sara nonye ne chingeni ebe jagatan no kabere gaseti ya Daily Nation ya murigidena dirikeye kiombekeriyo ko recover ngete service commission Kenya rege komekia uchi ase aba alimu saborokia esomere umanyena kuru mworoke bono kuri gaseti orena nkwamente tu ngeri yao ekaro kwamente tu amanganaya ye tax ngunga kinane ko chirko ninda ose bado nabe uranyore na no bwate kendo kubeka mobuko nindo jena mate wangara kinakia ego se paid application niwanya dege ko tuterunse nindo jaba wakiri ba edansa ni mali na kirifo mbeta nigo batemete kulirina Kisungu anyare ga kwewa na Kisungu anyare ga kwewa yumegenda na mate wangara anyare ga kwewa cashbail kolende kinekyo nigo kere gitaikira netego se nigo atae tu cashbail ndigeria se bechi ya gatano na gatatu ma kwendeka seti ya testana neri murikidebuna migration dichi deputy governor ndo jina nemregredena aba Kenya here is how we plan to fix passport mess ba tebirenga kibagenda de kobekemerobelio yogokoro mo chandori ibwa ba Kenya konyola chi passport abo oyino mo director general we immigration Everin Cherugate adebedena nigo ba tebina ba be krimerobelio yogokoro bukorekanu bori aba Kenya bakalekolera igoro ye chi passport gotanyola chi passport yeyo asenjera ego ikirana gosasenjera endonge ginkoirana ngongoira sensemo ya counties ya sikaseti ya Daily Nation kunediganda irana sikaseti ya the standard peji ya the standard ngoira sebechi ya gatato ebeji ya gatato ni limurikidena Kenyans in Worldcoin deal of course
have caused to worry. Yani Abakenya bali bakora basoeta se world coin. Bono mpabwate reason gete gose oikabatu arobuo bagete. Na ngiote gete gosoma mangana ayuna inki gekogera Abakenya bali baetu chishiringi 7,000 jiribona bachiraje koba obororo gochase Abakenya bali baigete kwenda se world coin. Kurigirwa maizo na kusangire data ayunya nyore ngase beji ya gatatu muna wacheto bono soma omanyena eribusabiri ngekyo koletera ego koletera uchandika somwe bwao some beji ya gatatu beji ya kanane eli moregete buna aboroki wangu ere na barasi skuru kolende efisi nigeborete budget nige kongete na ekrobo gimawende ko konga asense ya Kenya yuni beji ine beji ya kane beji ya gatatu eli moregete na bono abane munigo banyorere ero deal kolengana gasete ya distance leo de abuna egente ke bae tuneke minyo nge kuba konyi kiagara mangana ye tax nigo ale igoro mono somera se beji agadara barodana iyo ka kitu wale bae tunika kitu si kitu aganto agakesana bae twe beji agatano no mono ile morodana billionaire lai to set free as punk CEOs in Mumias Saga Grill yani omo tenelioli buensemo ya Mumias CEO zijive kusaka tuwafsa ni ganya teka kaba grill ekero binualeli just what side lai anyarde gako bwato kwa kolende murai bwense ni garweteke kurege tindi ochia se onde bwense urato ekane ka kordobo kurumi akagera achifactory chia Messi chikarara beja gatano gatato ni gemur kidena passport office to have more staff as crisis bites ni yaro kande buna abateneli ba mangana gosiji passport use abakuri mirimo ne warachikomentwa ekero no nyobo kongu borasi nsema jirikia migration office abinya nyora se beja gatano gatato beja gatano gatato ne murekedena na kimura ibwense arurege kurege tindi gochi ase bali bagendete gosara abana abanyaruka kawo kwana sensema ya Mount Elgon nigaderu negente kyo nigogiyetirwe ne chinkaki nonde bwense orachigotoka kagendete na mangana yo nigo arairuge tambo koregetini atebedena wewe mwenye unafanya hiyo niangalie kwa macho murigeria sama hizo orore ngaki usinogendere use turikogendera baudana Kenya Defence Force nigo banyarire bako kuregetindi ochia saba Kenya bali barato ikanone batagete ko ruchibese ili abana babo basoe ase obokoreri bwa Kenya Defence Force kolengana na Vice Chief of Kenya Defence Forces Retired General Lieutenant General John Mwangi niga deruna banyari bakoroye kurege tindi oji ase mo Kenya onde bwensi no mwabusabu bwabanyimbo onde bwensi oranya orekana ga kubwata liaki ege sasa isekyo ose omoroberio jagderi tukrigoro nigo bono barurege kurekyo ege tindi asigo jokorekana asiji county emerongo ne naisano nebere ase ense ya Kenya mbarwete namba abuo bona mo Kenya onde bwensi ori rwebese gosoko sabwebese inamba nera abu ya rurwe ogwaka erinde obate bina yaya onchimbonsa birebese no yake gosi nyenyora se beji ya gatano na gatatu ga seti ne ya the standard nindo chega iga beji 10 ne kamorgerete buna omugavana bwe county ya Meru nere Kawira Mwankasa no mo deputy oye Isaac Mtuma nigo bono korana petande chimeme igoro yobokorali se county eyo anene igoro yokolikwa kwa bantu asensemeyo na manganande nyasoma se beji 10 Kawira Mwankasa obeire Mwankasa kweli amekuwa kiangaso kila wakati yani ere kila chingaki Mwankasa Meru na bokorana ki county eyo ekabwate mechando engani ayundo jina ramurekeire ase bechi ya 10 bechi ya 10 ne moni murgedena home of champion now home of cartels yani bawote abuna enka gose omochi bwa banyangongo bono ni gobeire omochi bwa abariana ni gose cartels
igege ba kwanda sense ya county ya Uasin Gishu onyorubuna abana mbate twari chibese bachiko enda sense ya Finland iri soma kulinde kuikabono mbaranyora besejo kero abantu kete bari edi chibesejo itugure gorombaga ndete kurubekana nege korabono muri kwese tyagarotena home of champions ni gobono yonjugire yabeire home of cartels wana bande bakare koiba ebese yabo mother to child infection drop in AIDS related deaths reduce obo tukini obokara koruna oko ambokera kwa mwana yani ebinyinyi byenyamorego cyasa abana ekero muburi akare kobina gosakare koibora nigo bya keire korengana nemirubiri yabegirwe nebyombe biri byobochenu ase ense yaito ya Kenya ayunaro agendrete nindo jase beche nemirugena okobutoka westima akira chinga kinigo bono kwanyarire go koirera chi services gose meroberio yegoraka nyagitari ase nyagitari ya Gatundu koirera gose gotakorekana buya asensemeyo ya Gatundu ayunigara se bechi ya 14 asigasi ya The Standard nigondo jena egeti ya Afra Stadium nigobono kebwato gosemelia na nkwera kyale nkorenda se myaka ebere gwikaboniga egeti ekyugo ikabono ngiraera ase abantu bakargo ichanda goskimurikere na bado egeti ekyo gwikabono ngiraera ase bechi yibe gone murikere na takwe dam yego toka sensemo ya wapiaba takwe yego toka sensemo sinara lakini mbaligeti nige kargo toka sensemo ya Homa Bay ye ngorigere linde lakini mbaligeti county iba dana nechere goika aboniga Makweni yego toka se county ya Makweni bayo wadena takwe dam nero nige gochikoera gosobwa gajibwa embo endrate boge gasete yo nemurekerete asiga seti ya Daily Nation ya se counties boigo nemurekeretena Mbadi nigo wanagarotena he will seek to reclaim Super South seat in 2027 Johnny Mbadi nigo wano atebiruna nigero beretina ngoja kuira alikero kiaye egia Super South 2027 jaba mapema lakini otebiruna era nigero beretina 2027 atanyakua icho kiti tena ase county ya Mombasa nigo yarakana fatality tips part of yani abaibi boboyo nigo batokira se county ya Mombasa kabate do sabotaji serikali emeroberi ya serikali kwena na obu oyo mbara bakubolina ngo support ole okorusigwa kwa banyanyimbo ase highways go support ole abana badena abana bagarotena ya ababarubago chambara byaba abantu badena abantu ababera bakurumi neri boli ase beje 15 kabere kaseti ya The Standard nindo jena karato kusukago chibosyo nindo jena omowasiri wa mangana mining nigagarode yauna bono bali bagokora emiroberi ya mining ose oko mining nigawaje konyora Jesus cyabo ase inchira eyemo yendekera serikali yabekire emiroberi ya abene kangata oinero mo gavana bwe county ya Muranga nere akorokuna nere irunga ngata nigaterana nigabekire emiroberi yo kwena kina kyagosira emiroberi yoboremi asensemeyo sensemo ya Amuranga utasoma hiyo ekaroguriria sensemo ya counties ayuna arondo jamurekeire aseritko uliarero asemambi ya boniga nandi no jino ndanya korre asigase jimbade kolende natakangoire asebechi ya asigase ya taifa leo ndorena nande nerelie murekeire aseritko uliare kyarankora ngokire sana akonyore bwate jitopic chintindi sana daktari akifika mtaniambia Joshua ende tosoe asumuroberio boitu bwenkwana daktari ngote buno ikire asenjira ya bene bona njinda lingire biservito tosoe asensemeli yobochenu ikiara ni medena abanta bange nigo baganyerete tokwandense meli yobochenu asemambi ya aboniga asigazeti ya lero ngorera gazeti ya Taifa Leo gazeti ya Taifa Leo siku ya leo ikiwa tarehe 29 Agosti mwaka 2023 karote abana rege ya nukia gazeti ya Taifa Leo Kongo sana yote na rege ya nukia baada ya ajenda za mazungumzo ya mapatano zikipitishwa zitahitaji marekebisho ya katiba sawa na BBI rege ilisimwa 2021 baada ya bana baibatani abakiba ukumirana baise kobeka mapendekesho gete baise kuumirana wika BBI itaboke igorege ya inuka rege pado wikeje tiuni kabisa
ayo na arando jamurekeira ase gaseti ya Taifa Leo inyorere gaseti eyo bwesomere asoboime ekiagera ndoche na mange amurekeire konesa daktari ona ikira ase studio tokwenda sensemerio bochenu Daktari Joel Omayo korwa asenya gitali area Tenacious hapo center oikire ase studio gogingoirana tutakuwa na yeye kwa studio tokwa nenere asenjira yemo ndara ndabona ko cyabo sentaracharara tokanungonya kwa daktari ngoko nyorina asensemo ya Enokem ogoikali Enokem Limited rende bwenyorere ebintu awo muna koro mutugi bwetugo buna koro muremi abuno kogenda naye bwenyorere ebintu asiri golirinse otebunga kyo tuge ngombe yawo ngakyo koro bone mibwao babwata mariogo yogo ite bichuni yogo ita bintu birigo chandete babwate ndagera ye chombe ndagira ye mifugo se tugerio tugete poigo nengombe yawo chandetera abwate mbego nabo ko mbabwate artificial insemination nabo kwaria rende nayo nyore embege nkia yengombe nande mabere kabisa yo ikalia mbabwate poigo bosembe akwa ebikorukura offer the counter extension services igo ikalia asensemo ya Ekenyoro Farmers Kisii Ekenyoro Farmers Cooperative Society in building yede ange na market plaza boy gomba batoro sagirwabo alias opposite petroleum station formerly ya Karuguru Falcon petroleum station igona bokonyorana je nambanjire babege tabo naboko bakera ende naye bwenyorere obokoreri korwa sensemeyo ya Enokem Agrovet Limited josunge ndongera kwa kiningi wedi akonyorina bokonyorege juju keri tukerimo ojigotuga Tiagenda sense media studio gingoira ni ngongwira na daktari asemambi yaboniga ene ndi studio bwansu bomausi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakire nikirundekerene nagokurengera chibice chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders